Assalamualaikum lu lancar juga ya. Oh iya. Biasanya Betawi Assalamualaikum gitu. Lah kan bokap gue Jawa, bokap gue Sunda ya. Sunda. Nyokap gue Jawa. Iya. Gue apa Betawinya, Jer? Lu bisa bahasa Sunda gak? Kagak sama sekali. Tuh kagak. Et kagak. Iya. Nama saya Rizal Fahmi, asli saya Jawa gitu. Nah, guru gua lah orang Jawa kok namanya Rizal gitu. Orang Jawa mah Toto gitu. Ya Toto buat berak dong. Beliau meninggal, ini kayaknya bukan kampungnya dia deh, kayaknya kampung bininya deh gitu. Maksudnya bininya banyak. Ya kan orang dulu gitu, Bang. Enggak, orang sekarang juga bininya banyak. Oh ya bisa. Komikus berarti ya? Kalau disebutnya ilustrator ya. Iya. Nah, ketika tinggal di lingkungan Betawi kan jauh tuh dari kata cita-cita untuk jadi ilustrator. Jarang banget anak Betawi jadi Gambar. ilustrator, ngegambar gitu. Ada yang ngegambar sih, kadang gambar-gambar, taruh bawah pot gitu kan. Iya, ada. Ngegambar rumah orang.